Hello, I am Diana Perez. I am teacher in Eduardo Santos School. Today we talk about the animals, los animales. Comenzamos con las mascotas, pets. Las mascotas son aquellos animales que conviven con nosotros. Cat, gato, cat. Dog, dog, perro. Hamster, hamster es hamster. Water animals, los animales acuáticos, aquellos que viven en el mar, en el océano, en los ríos. Dolphin, dolphin es delfín. Fish, es pez. Whale, whale es ballena. Tortoise, tortuga. Farm animals, los animales de la granja. Cow, cow es vaca. Bull, bull es toro. Sheep, sheep es oveja. Hen, hen es gallina. Rooster, rooster es gallo. Chicken, chicken es pollito. Pig, pig es cerdo. Horse, horse es caballo. Duck, duck es pato. Rabbit, rabbit es conejo. Donkey, donkey es burro. Goat, goat es cabra. Ahora los jungle animals o los animales que viven en la selva. Lion, lion es león. Zebra, zebra es cebra. Hippo o hippopotamus
Hippopotamus es hipopótamo. Tiger. Tigre. Tiger, tigre. Snake. Snake es serpiente. Crocodile. Crocodile es cocodrilo. Elephant. Elephant es elefante. Giraffe. Giraffe es jirafa. Forest animals, es decir, los animales del bosque. Forest animal. Fox. Fox, zorro. Wolf. Wolf, lobo. Bear. Bear, oso. Ahora tenemos un reto, un hen challenge. Podrías pausar para poder hacer que la gallinita quede en el lugar correcto. Ahora, eso es todo por ahí ahora. Muchas gracias. Thank you so much. Bye bye.